Hej tus hlub, tag kis nej yuav mus dab tsi na? Tag kis peb rov qab mus kawm ntawv dua xwb as, es koj hais li ko es koj tsis mus kawm ntawv los? Ua cas tsis mus na, tag kis tos kuv wb mam li ua ke mus thiaj li nquag na. Yog, cas khav khav li ntawd rau poj niam, tab sis zog ntau lawm thiab txhib taws taws twb tsis tawg li. Kuv txiv, koj los tom no es kuv muaj lus yuav nrog koj tham me ntsis os kuv txiv. Kuv txiv, kuv xav tias kuv yuav yuav nyab no, es koj hais rau niam thiab seb niam puas kam neb tso rau kuv yuav nyab kuv txiv. Yog yog tus tus, cas hais tus twg los yuav yuav poj niam xwb, rau siab ntso kawm ntawv mas tus tus. Koj tsis pom koj niam wb, wb ruam ruam es wb tsis mus kawm ntaub kawm ntawv, tej laus tsis tso wb kawm ntaub kawm ntawv wb thiaj ruam ruam. Zaum no thiaj txom txom nyem no es yug tau neb ob leeg xwb thiaj xav tias tso neb mus kawm no es ua cas tseem yuav tsis rau siab kawm ntawv thiab tus tus. Hawb yawg txiv, hais li ko ces kuv tsuas qhia rau neb ua niam ua txiv tias zaum no ces nqi thib ib ces kawg yog tias kuv mus dai hlua caj dab tuag los yog noj tshuaj kub twj ywm kom kuv tuag. Nqi thib ob ces kuv kawg yuav xwb mas seb neb xaiv qhov twg na, seb neb ua niam ua txiv neb xaiv qhov twg xwb los mas. Tus tus, cas nej tej me nyuam ko mas yuav hais lo twg los ua kom luag tej laus twm kiag kev xwb os. Tsis tsim txiaj li ces tsis paub hais nej li os tub tub. Tej laus yus rhev tau yus es yuav tsum mloog lus thiab mas, hais yuav tsum yuav thiab mas, tuag ces faus xwb las as. Ho, tau ob peb hnub no es cas tsis tau hu rau niam dab laug lawv li, zoo nkaus cas nco nco lawv thiab. Sim hu xov tooj rau lawv seb lawv ua dab tsi los. Alo, phauj los? Es niam dab laug, neb ua dab tsi lawm xwb na? Tau ob peb hnub no es tsis tau hu xov tooj rau nej li es nej puas noj qab nyob zoo os? Kuj zoo nyob thiab os, es nej puas zoo nyob thiab na? Ob, cas hais lus yuam kev tshuav li os phauj, ua kuv thiaj tseem hais rau kuv tej niag me nyuam, ua cas laus mas tes toob ntsuav li os phauj. Kuv tej niag me nyuam mas niaj hnub niaj hmo cem kuv tias kuv mas xiam hlwb dhau no mas phauj. Koj hais tias koj puas nyob zoo no, peb mas peb nyob zoo kawg no es. Kuv hais li no xwb los xyov ua cas nim hais tsis tau li, hais lus yuam kev tshuav li os phauj es, thov txim thiab os. Tsis ua li cas li os niam dab laug, es kuv xav hu los nrog koj tham hais tias koj tus me ntxhais Maiv Pluav es tsis no puas tau loj puas tau zoo ua nyab na has? Hais yawg, xyoo no ces kuv tus me Maiv Pluav es loj tiav hluas nkauj os, tab tom loj tiav hluas nkauj es me pob tw me xub ntiag o ntxwb chom cees lawm xwb os phauj. Me duav mas yag xias cuag me duav mos sia lawm xwb os. Ua li kuv thiaj tseem hais rau koj niag dab laug hais tias kuv tus me ntxhais no mas zoo nkauj li ntshe yuav khoo kom tau, yeej tsis pub tham hlo ib tug me hluas nraug li. Yuav cia yuav Hmoob Meskas xwb no phauj. Nej nyob tim ko ho nrhiav seb puas muaj Hmoob Meskas os. Phauj, nim hais cuag li dag os, peb ces ua neej laus tag hais no los twb tsis tau pom dua ib daim nyiaj dollar li, xyov nyiaj dollar zoo li cas li. Ntshaw ntshaw nyiaj dollar li ua npau suav toog xwb os phauj. Niam dab laug, yog hais tias muaj tseeb npaum li koj hais ko lawm no ces koj yeej meem saib koj tus ntxhais kom txhob tham Hmoob es hnub puav no kuv yuav coj kuv tus me tub los xyuas koj tus ntxhais na. Kuv tus me tub tab tom nrhiav nyab os, yog li ntawd ces kav tsij saib koj tus ntxhais rau kuv tus me tub nawb. Aw, li ntawd mas phauj, ces tham li os. Txawj Nyom, twb los txog ntawm no ces wb mus hauv peb tsev os, mus haus dej tso. Honey, kuv xav na koj los txog tsev ces kuv rov qab pem tsev os. Kuv maj ces thaum tias muaj sij hawm no kuv mam rov qab tuaj dua. Mus koj tuaj. Me ntxhais, los tom no niam muaj dab tsi yuav qhia koj, los tom no. Niam, koj muaj dab tsi yuav hais kuv, koj niam hu kuv cuag li koj na? Me ntxhais, kuv hais rau koj hais tias kom koj tsis txhob tham tham koj niag hluas nraug Hmoob txom nyem koj na has. Koj puas paub hais tias hnub puav no xwb phauj twb yuav coj phauj tus me tub los tim Amelikas los los xyuas koj. Yog nws nyiam koj ces nws twb yuav yuav koj mus ua poj niam na. Koj ntsuas tham koj niag hluas nraug ko heev es tsam hnub puav no phauj tus me tub los ces nws los pom koj ces nws ho xu siab rau koj thiab. Koj ntsuas tham koj niag hluas nraug ko heev na, kuv ua niam mas kuv tsis pom zoo koj tham koj tus hluas nraug ko kiag li na. Niam, kuv tsis nyiam li os, cov niag Hmoob Meskas ko, kuv pom los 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 tib co niag laus laus thiab cov niag rog rog, xu siab dhau, kuv tsis nyiam li. Yog koj yuav kom yuav ces koj hais koj niag maum twm seb koj niag maum twm puas kam yuav xwb. Ho kuv ces kuv yeej tsis nyiam, kuv yeej tsis kam yuav li na. Ho yog me ntxhais, yog hais tias kuv tus maum twm lam loj li koj ces kuv twb tsis hais koj los mas, tab sis kuv tus maum twm nws tseem ho yau zog, nws tsis tau paub tab na es koj thiaj tus loj kuv thiaj li hais koj xwb los mas, ua cas yuav tawv ncauj luaj li os. Tsis hais dab tsi li mas, yog phauj lawv los txog ces koj cia li yuav kiag xwb na, koj tsis txhob tawv dhau kuv li na. Ntuj niam, kuv twb muaj kuv tus me hluas nraug uas xev xij ntxiag uas zoo nraug ntxiag cob xub ntxiag ntawd es kuv yuav cas kam yuav na. Yog koj tseem kom kuv yuav ces kuv tsis xav tuag xwb mus. Nej cov niag laus yuav tsis nkag siab peb tej hluas no li os. Ob, tej niag me nyuam no ua li cas yuav hais tsis tau li. Tsam ob hnub phauj lawv los kuv hais tsis tau yuav ua li cas os. Koj txiv, koj tsis pab kuv hais koj niag ntxhais pheej tham niag yawg Nkaj Hau ntawd, niag tub tas li xwb na. Tham tas hnub tas hmo xwb es kuv yeej hais tsis tau li os. Puag ta na, phauj nyuam qhuav hu xov tooj los rau kuv hais tias kom wb hais wb tus me ntxhais txhob tham tham Hmoob es hnub puav no ces phauj nkawd yuav los xyuas peb, los xyuas wb tus ntxhais seb nkawd ho puas nyiam, nyiam no ces phauj yuav yuav wb tus ntxhais rau phauj tus me tub no ho. Xyov tes li os koj niam, li no thiaj li hais tias yug tau cev xwb tsis tau siab no los mas koj niam. Yus ua niam ces yus hais los mas. Koj txiv, cia kuv mam li sim hais seb ho puas laib li cas xwb os. Puag ta kuv hais nws ces nws nthe kuv cuag li xwb. Nws nthe kuv hais tias yog kuv tseem kom nws yuav thiab ces nws xum tuag xwb, nws yeej tsis kam yuav li no los mas. Nws nim muaj nws tus me hluas nraug ntawd zoo zoo lawm es nws yeej tsis kam yuav li no los mas koj txiv. Cia mam li hais seb ho hais puas tau li cas os. Txawj Nyom, Txawj Nyom, cas koj yuav tsis txawj tuaj li os? Koj tsis paub tias kuv twb tuaj nyob no tos koj ntev heev no cas na? Koj tsis txawj tuaj li os. Ntshe koj twb tuaj nyob no tos kuv ntev pob. Txawj Nyom, cas koj yuav tsis txawj tuaj na? Kuv yeej tuaj nyob no tos koj ntev heev mas. Kuv twb maj maj ntsib koj lawm na, vim tias kuv muaj dab tsi yuav maj qhia koj. Txawj Nyom, koj tsis txawj tuaj ntsib kuv li. Tag kis xwb peb tus phauj lawv twb yuav los, twb yuav coj nws tus tub los saib kuv, es koj tsis ntshai tsam wb tsis sib tau los? Es nej tus phauj lawv los xwb es cas wb ho yuav tsis sib tau no mas los? Me nyuam, yog koj hlub kuv tiag ces koj cia li tuaj coj kuv ib chim xwb os. Yog koj tsis hlub kuv ces tag kis peb tus phauj nkawd los ces ntshe wb yuav tsis sib tau li os. Niam thiab txiv, kuv hais rau neb os, txawm neb kam ib tsis kam los kuv kawg yuav li na. Ib chim ces kuv coj kuv tus hluas nkauj los li na. Tub, hais tsis mloog ces yuav los yuav, yuav tau los ces kav tsij los ua kuv tus thawj, koj niam wb tus thawj qhev xwb na. Ua li los mas, kawm los yeej tsis tau ib tug nom ua li os. Koj niam, lawv loj ces li cas los yuav yuav, hais tsis tau ces muab nyab rau lawv, lawv lub neej lawv xaiv ces kav liam os, tsam ib pliag ces ho lam mus tuag li cas thiab ces ho yuav ua rau wb ob niag laus nyuaj siab thiab os.